Yiddishe Meises in Cheder, brought to you by the creator of Shazak Productions, Rabbi Moshe Moskowitz. That's me. I told these stories live to Kita Aleph in Cheder Lubavitch of Chicago during the years of Tufshin Mem Hey till around Tufshin Nun Hey. That's 1985 to 1995. Those were the days of cassette recordings. Hope you'll enjoy listening to these mices as much as I enjoyed telling them. And don't forget, help support these and other educational products by purchasing the amazing Shazak materials, Out of Egypt, Queen of Persia, and Miracle Lights. And now, the Misa. איינמאל עס איז געווען א קליינע מענטש אין א קליינע שטאט, דער קליינע מענטש האט געהייסן פיצל, פיצל שניצל, אלע צוזאמען? פיצל שניצל! און פיצל שניצל האט יעדע נאכט נאכן זאגן שמע ישראל און המפיל געגאנגען שלאפן. אסאך מאל פיצל שניצל האט געהאט א חלום, א שיינע חלום האב איך געהאט, און פיצל שניצל האט געהאט א שיינע חלום, וואס מיינט א חלום? און ער האט אויפגעוועקט און ער האט געוואשן נעגל וואסער, געזאגט פריער מודה אני, און דערנאך געוואשן נעגל וואסער, איין, צוויי, דריי, פיר, פינף, זעקס, און ער איז געגאנגען צו זיין ארבעט, און ער האט געארבעט זייער שווער, אבער נישט געמאכט אזויפיל געלט, נישט פארדינט אזויפיל געלט. איין טאג, פיצל שניצל איז געגאנגען שלאפן, אלע צוזאמען. און ער האט זיך אויפגעוועקט און ער איז געגאנגען צו מיסיס פיצל שניצל און געזאגט, מיסיס, מיסיס פיצל שניצל, איך האב געהאט אזא שיינע חלום. און וואס איז געווען די חלום, פיצל שניצל, יעדער מאל דו האסט א חלום, וואס איז געווען דיין חלום? Wow, איך האב געחלומט אז זייער ווייט אוועק פון אונזער שטאט איז א גרויסע אוצר, און אין די אוצר איז פאראן אסאך בריליאנטען און אסאך דזשולערי, און די אוצר מיינט א טרעזשער. וואו איז די אוצר פיצל שניצל וואו איז דאס? איך האב געחלומט אז די אוצר איז אין די גרויסע שטאט פון ווין, ווין אין ענגליש איז וויענא, וויענא איז אין די קאנטרי פון אסטריע, דאס איז ערגעץ אין יוראפ, אקעי, אין ווין, אין ווין איז פאראן אונטער די בריק, די ברידזש, וואו די סאלדזשער איז, וואו די סאלדזשערס שטייען, סאלדאטן שטייען דארטן, אונטער די בריק אין דער ערד, עס איז פאראן אן אוצר, וואס די אוצר איז ווערט פופציג מיליאן דאלאר! און מיסיס פיצל שניצל האט געזאגט, אה, פיצל שניצל, אלעמאל דו האסט אזעלכע חלומות, גיי בעסער שלאפן און חלום נישט אזוי פיל. און פיצל שניצל האט געזאגט, ניין, איך בין זיכער אז דאס איז אמת, איך וועל גיין צו ווין, און איך וועל גיין צו די בריק, און איך וועל גיין וואו די סאלדאטן שטיין, און איך וועל אויסגראבן. מיט מיין שאוועל און איך וועל אויסגראבען די גאנצע אוצר, און דערנאך איך וועל זיין זייער רייך, ווייל די אוצר איז ווערט וויפיל געלט? מיליאן דאלער! אהההה! וואווי! און זי האט געזאגט, אבער פיצל שניצל, ווי אזוי וועסטו גיין אין ווין? דו דו האסט נישט קיין אזויפיל געלט צו גיין מיט די מיט די באן מיט די טרעין און און מיט די פערד, דו האסט נישט קיין פערד, איז ווי אזוי וועסטו גיין? איך וועל גיין מיט מיינע פיס, ברוך השם, השם האט מיר געגעבן צוויי פיס, און מיט מיינע צוויי פיס, עס וועט מיר נעמען א פאר וואכן, און איך וועל אנקומען צו ווין. און פיצל שניצל געגאנגען, גענומען זיין טלית, גענומען זיין תפילין, גענומען, וואס נאך האט ער געדארפט נעמען? די די סידור, און וואס נאך? די חת"ת און אביסל, יא, און וואס איז וועגן עסן? דארף ער נעמען אביסל עסן? יא. און וואס איז וועגן די שאוועל? יא. האט ער גענומען די אלע זאכן, געלייגט די אלע זאכן אין די נעפסעק, געזאגט גודביי צו מיסיס פיצל שניצל, געזאגט גודביי צו די קינדערלעך, און ער האט געזאגט, איך וועל קומען צוריק, דו זעסט מיר יעצט? איך בין יעצט אן ארעמאן, אבער ווען איך קום צוריק איך וועל זיין רייך, איך וועל נישט זיין אביסל רייך, איך וועל זיין זייער רייך, איך וועל נישט זיין זייער רייך, איך וועל זיין זייער זייער רייך, איך וועל נישט זיין זייער זייער רייך, איך וועל זיין דער רייכסטע מענטש פון די גאנצע ווילעדזש, איך וועל נישט זיין די רייכסטע מענטש פון די גאנצע ווילעדזש, איך וועל זיין דער רייכסטע מענטש פון די גאנצע שטאט, איך וועל נישט זיין דער רייכסטע מענטש פון די גאנצע שטאט, איך וועל זיין דער רייכסטע מענטש פון די גאנצע מדינה, פון די גאנצע קאנטרי, איך וועל נישט זיין די רייכסטע מענטש פון די גאנצע קאנטרי, איך וועל זיין די רייכסטע מענטש פון די גאנצע וועלט! און מיסיס פיצל שניצל האט געלאכט אביסל. און די קינדערלעך האבן געלאכט אביסל מער. און מיסטער פיצל שניצל איז געגאנגען אויפן וועג מיט זיין שאוול, מיט זיין טלית און מיט זיין תפילין און מיט זיין און מיט זיין און מיט זיין און מיט זיין חת"ת, און ער איז געגאנגען אויף דעם וועג, איין טאג ער איז געגאנגען, און צוויי טעג ער איז געגאנגען, און א גאנצע וואך איז ער געגאנגען, און ס'איז געווען זייער שווער צו גיין אזוי לאנג, און ס'איז געווען זייער הייס, אבער די גאנצע צייט האט פיצל שניצל געטראכט, איך וועל באלד זיין א רייכע מענטש, איף איי ווער א ריטש מען. באם, אלל דעי לאנג אייד בידי בידי באם, אויב איך וואלט געווען א רייכע איך וואלט נישט געדארפט ארבעטן אזוי שווער. און ער האט געטראכט די גאנצע צייט אז ער גייט באלד זיין רייך און פיינעלי נאך צוויי וואכן איז ער געקומען צו ווין. הארעי! לאמיר הערן אלעמען! איך בין געקומען צו ווין! און געקומען אין ווין און געגאנגען גלייך צו די בריק און ער האט געהאלטען זיין שאוועל און ער האט געוואלט אויסגראבען די גרויסע אוצר, טרעזשור, אבער ער האט עס נישט געקענט טון. און דו ווייסט פארוואס? ווייל די סאלדאטען זענען געשטאנען דארטען מיט די גאנס און זיי האבען נישט געלאזט מענטשען קומען לעבען די בריק ווייל די גאנצע ארמעי איז געווען דארטען און פיצל שניצל האט נישט געוואוסט וואס צו טון. האט ער גארנישט געטון, ער איז נאר געשטאנען דארטן יעדער טאג ער איז געשטאנען און געשטאנען און געווארט און געווארט און געווארט אביסל און נאך אביסל און נאך אביסל מער און געווארט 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 אביסל מער און די סאלדאטן און געווארט און די סאלדאטן האבן געזען מיסטער פיצל שניצל און זיי האבן געקוקט אויף אים און זיי האבן נישט פארשטאנען פארוואס ער ווארט אזוי לאנג און וואס טוט ער מיט די שאוועל און וואס טוט ער מיט די תפילין און וואס שטייט ער ווי א גלאמפ און ער ווארט די גאנצע איין טאג. איינער פון די סאלדאטן איז געקומען צו פיצל שניצל און געזאגט צו אים, אנטשולדיגט מיר מיסטער, אבער איך זע אז דו שטייסט דא די גאנצע צייט, קענסטו פליז זאגן מיר וואס טוסטו? פארוואס שטייסטו דא? דו האסט נישט וואס צו טון? וואס איז געשען? האט פיצל שניצל געטראכט אביסל, וואס זאל ער זאגן צו אים? אויב ער גייט זאגן אים וועגן די חלום מיט די אוצר, איז אפשר די סאלדאט וועט נעמען די אוצר פאר זיך אליין, און ער וועט נישט האבן די אוצר. אויב ער וועט נישט זאגן אים גארנישט, וועט ער אפשר לאכן אויף אים. ער ווייסט נישט וואס צו זאגן. פיינעלי, פיצל שניצל האט געטראכט אביסל. און ער האט געזאגט, איך ווייס וואס איך גיי אים זאגען, איך גיי זאגען די סאלדאט די חלום, און דערנאך וועל איך זאגען די סאלדאט אז ער זאל האלטען א העלפט פון די אוצר, ער קען האבען א האלף, א העלפט און איך וועל קענען האבען א העלפט, וויל דיווייד איט, אבער אויב איך וועל נישט זאגען אים, איך וועל קיינמאל נישט קריגען די אוצר, איז לאמיר זאגען אים יא די חלום, אקעי. פיצל שניצל געזאגט צו די סאלדאט, דו ווייסט וואס? איך בין א מענטש וואס האט שיינע חלומות, איך האב געהאט א חלום, מיין חלום וואס איך האב געהאט, איך האב געהאט א חלום, דאנט טעל עניוואן, ענד יו נאו וואט? ביפאר איי טעל יו די חלום, איך וויל זאגן דיר, וויר גאנא בי פארטנערס, האלף ענד האלף, דו וועסט האבן א העלפט, און איך וועל האבן א העלפט. א העלפט פון וואס? וואס דרייסטו מיר א קאפ א העלפט? א העלפט פון וואס? באלד באלד כאפ נישט לויף נישט רואיג לאנגזאם פאוואליע פאמעליך טעיק איט איזי קול איט. איך האב געהאט א חלום און מיין חלום איז געווען אז דא, איך האב גע'חלומ'ט וועגן די בריק, איך האב געזען די בריק, די ברידזש, אין מיין חלום, און איך האב געזען אז סאלדאטן שטיין דארטן, אין מיין חלום, דעטס רייט, אין מיין חלום, און איך האב גע'חלומ'ט אז דארטן איז פאראן אסאך, אסאך געלט, אן אוצר, אן אוצר איז פאראן דארטן, ענד יו נאו וואט? דו זאלסט לאזן מיר גיין מיט מיין שאוועל און אויסגראבן די אוצר, און דערנאך איך וועל געבן דיר א העלפט פון די אוצר, און איך וועל האבן א העלפט און וויל באוט בי ריטש. און די סאלדאט ווען ער האט דאס געהערט האט געלאכט אביסל. און געלאכט אביסל מער. און דערנאך געלאכט אפילו נאך אביסל מער, אלע צוזאמען. און געזאגט, יו פול, יו פול, דו ביסט א גרויסע שוטה. דו מיינסט אז א חלום וואס דו חלומסט איז אמת? ווער זאגט דיר עס איז אמת? און פיצל שניצל האט געזאגט, יא יא, יא יא, עס איז יא אמת, יא, איך ווייס עס איז אמת ווייל ס'איז אמת און ס'איז ריעלי אמת. עס איז נישט אמת, איך אליין האב געהאט א חלום, און די חלום וואס איך האב געהאט, זאגט די סאלדאט, האב איך געהאט דריי מאל אזא חלום, און יעדע נאכט איך האב געהאט די זעלבע חלום, און פיצל שניצל האט געזאגט, ריעלי סאלדאט? וואס? איז געווען דיין חלום? מיין חלום איז געווען אז איך האב געחלומט אז ס'איז דא א איד אין א קליינע ווילעדזש און ער האט געזאגט די נאמען פון די ווילעדזש וואו פיצל שניצל לעבט. וועלכע ווילעדזש? די ווילעדזש פון פינסק. אוו! די ווילעדזש פון פינסק. יא, וואס איז געווען דארטן? האט פיצל שניצל געזאגט צו די סאלדאט. Well, איך האב געחלומט אז דארטן אין די ווילעדזש פון פינסק לעבט א איד. וואס איז זיין נאמען? זיין נאמען האב איך געחלומט איז פיצל שניצל. That's my name. He's telling me something about me. דאס איז מיין נאמען. מיין נאמען איז פיצל שניצל. און וואס האסטו געחלומט וועגן פיצל שניצל אין די שטאט פון פינסק? פינסק פון פיצל. פינסק פון פיצל שניצל. No. פיצל שניצל פון פינסק. Well, איך האב געחלומט דריי טעג נאכאנאנד, דריי נעכט נאכאנאנד in a row, three nights in a row, דריי טעג נאכאנאנד, איך האב געחלומט אז דארטן אין זיין backyard עס איז פאראן אן אוצר וואס האט פופציג מיליאן דאלאר ווערט פון בריליאנטן און jewelry, pearls און diamonds און בריליאנטן און gold און silver אין זיין backyard. און פיצל שניצל ווען ער האט דאס געהערט האט געזאגט, א גרויסן דאנק סאלדאט! Bye bye, see you later! און די סאלדאט האט געזאגט, און וואס איז וועגן די בריק, גייסטו נישט אויסגראבן די אוצר? האהאהא! Bye סאלדאט! See you later! און פיצל איז געגאנגען אהיים. מיט וואס איז ער געגאנגען אהיים? מיט זיין תפילין, זיין טלית, זיין און חיטה איז ער געגאנגען אהיים. איין טאג געגאנגען, צוויי טעג געגאנגען, און ס'איז געווען אזוי הייס, אבער עס האט אים נישט געבאדערט, ווייל ער האט געטראכט די גאנצע צייט, באלד וועל איך זיין זייער רייך. און finally נאך אפאר וואכן ער איז געקומען צוריק אהיים צו זיין קליינע ווילעדזש פון פינסק, און ער איז געקומען אהיים און די ערשטע זאך האט געזען אים, די ערשטע וואס האבן געזען אים איז געווען Mrs. פיצל שניצל, Mrs. פיצל שניצל האט געקוקט אויף פיצל שניצל און געזאגט, פיצל שניצל, דו האסט מיר נישט געזאגט די אמת, איך האב דיר געזאגט אז דיין חלום איז גארנישט ווערט, דו ווייסט פארוואס ס'איז גארנישט ווערט? ווייל דו האסט מיר געזאגט אז דו גייסט ארויס מיט צוריסענע קליידער און דו וועסט קומען צוריק א רייכער מענטש, וואו איז די אוצר? האסטו געבראכט צוריק די אוצר? קוק אויף דיין קליידער, קליידער גאנץ און צוריסן, און וואס דרייסטו מיר א קאפ? און פיצל שניצל האט געזאגט, Don't worry, אלץ וועט זיין גוט, באלד וועל איך זיין א גרויסער רייכער מענטש ווייל איך האב אן אוצר. וואו איז דיין אוצר? דיין אוצר איז ווין. האסטו געגאנגען צו ווין? יא. האסטו געפונען אוצר? No. און וואס דרייסטו מיר א קאפ אז יעצט וועסטו געפינען אן אוצר? וואס מאכסטו מיר משוגע? און פיצל שניצל האט געזאגט, Mrs. פיצל שניצל, איך וועל באלד מאכן דיר אביסל מער משוגע, איך וועל מאכן דיר משוגע מיט געלט. און גענומען די shovel, געגאנגען גלייך אין די backyard, און אנגעהויבן גראבן און גראבן און גראבן, ביז ער האט געפונען אן אוצר. און ער האט געעפנט די אוצר, און ער האט געדארפט פארמאכן זיין אויגן, זיינע אויגן, ווייל עס האט געשיינט אזויפיל די בריליאנטן, אזויפיל בריליאנטן, און ברוך השם, פיצל שניצל האט געפונען די אוצר אין his own backyard, און ער איז געווארן א רייכע מענטש, פופציג מיליאן דאלאר! און געגעבן אסאך צדקה, געקויפט א נייע שטוב. געקויפט פינף הייזער, און געגעבן אזויפיל צדקה, און ברוך השם פיצל שניצל מיט זיינע מיט זיין משפחה האבן געלעבט זייער א פיינע לעבן. איז דאס אן אמת'ע מעשה? איך ווייס נישט, אבער ס'איז א משל. וואס איז די נמשל? וואס לערנט עס אונז די מעשה? אידן אויך האבן א שיינע אוצר, אונזער אוצר איז אונזער נשמה, יעדער איד האט א הייליגע נשמה, און סאמטיימס מענטשן פארגעסן וועגן די נשמה, און זיי ווייסן נישט ווי צו טון גוטע זאכן מיט די נשמה. וואס טוט א איד אויב ער ווייסט נישט און ער פארגעסט אביסל וועגן די נשמה זיין אוצר? ער גייט צו די רבי ווייט אוועק. איז פיצל שניצל געגאנגען ווייט אוועק? יא! גייט ער צו די רבי זייער ווייט אוועק, און ער פרעגט ביי די רבי, רבי, וואו האב איך מיין אוצר? און די רבי זאגט אים, יו נאו וואט, דיין אוצר איז אין דיין היים. וואו איז דיין אוצר? אין יור אוין בעק יארד, אין דיין נשמה איז דיין אוצר. און די רבי זאגט אים ווי אזוי ער קען נעמען די אוצר און טון שיינע זאכן מיט זיין אוצר, מיט די נשמה. באט ריעלי, ער קען אלעמאל טון גוטע זאכן, ענד ווער איז איט? איטס בין וויט הים די גאנצע צייט. איז דאס געווען א שיינע מעשה? נאופ, דאס איז נישט געווען א מעשה. לעטס טריי איט אגעין. איז דאס געווען א שיינע מעשה? רייט, לעטס טריי איט וואן מאר טיים. איז דאס געווען א שיינע משל?